Okej. Ja jestem Niklaus, a to jest moja ulubiona gra Doom. Niektórzy mówią 4, a inni mówią po prostu Doom. I to może jest ostatni odcinek, ale nie jestem pewny, może tak być, że nie. Ale może być, że tak, ale może nie. Szkoda suba dawać. I tak byś nie dał, bo cię nie stać. Dobra, kontynuujmy zabawę. Ja żałuję jednej rzeczy, że w tej grze nie ma nóg. Bo to naprawdę by ubogaciło. No ale nie można mieć wszystkiego. Jednak można. Jednak można. Pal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 a. Ho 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 ho. Dobra, czekajcie, bo tu to chcę, żebym ja szedł tam. Niektórzy nazywają to Doom 2016. Nie, takie nazwy są głupie, nienawidzę tego. Lara 2016, Doom 2016. Nie. Takie nazwy są... Takim nazwom mówię nie. To jest głupie. Terepoltnęło mnie. Czyli krótko mówiąc zostałem terepoltowany. To jest serce jakieś. Potwory cyberantropokub. A to ja już widziałem cyberantropokuba. To się mówi ładniej. Cyber. Cyber. W ogóle wiecie co wam powiem? Że oglądałem prezentację Dooma z E3 i Doom to jest jedna z nielicznych gier, która na prezentacji wyglądała gorzej niż po premierze, bo przeważnie gry na prezentacjach urywają dupę. Znaczy nie wszystkie. Widzę Watch Dogs, potem jest gówno. A tu jest na opak. Kurde, Józef, weź lepiej nie oglądaj, bo ci się jeszcze coś zrobi od tego. Żyła ci pęknie, a po co ci to? Dobra. Boostujemy cyca. Boostujemy cyca. Mianowicie idziemy w health i mamy fall. Te sławki inaczej dać. Dobra. 200 HP, co wy na to? Podczas tych straszliwych Jak tam co tam w waszym lolu? Dalej w lolach. A tu 200 HP. wędrowiec odnalazł nikczemnika. Ile ten Doom potrwa? Ponoć jeszcze z 2 godziny, góra. Kurde, muszę tu zmieniać broń, bo potem mi się przewija. Dał on zabójcy zakłady zbroję, stworzoną w piekielnym kuźni. Ale ten głos tego złego badasa to jest słaby. Nie pytaj się mnie, Boruta, bo już tym pytaniem mi spoilerujesz. Nie zadawaj mi takich pytań. O nie! Niewidzialny cyc. Niklaus niekiedy przesadza. Jezu, ludzie, dajcie spokój. Jak macie ból dupić, to nie oglądajcie. Idźcie sobie oglądać, nie wiem, brunecie, łosia, grabę, no nie wiem, no kogokolwiek innego. Normalnie jak ja nie lubię, jak ludzie tacy są normalnie sztyl odmiotły w dupę wsadzony, aż tak, aż ryjem wychodzi normalnie, tacy sztywni. Zero poczucia humoru normalnie. Wyście chyba w szklarni byli wychowani pod kapustą. Proszę was. Dajcie spokój. Bo mi aż się słabo robi.
Kurde, trzeba o pile pamiętać, bo ja tu nigdy piły nie używam. Ej, patrzcie jaki szatanizm. Szatańskiemu diabłu leje się krew z oczów normalnie. Jakby to zobaczył ksiądz Natanek, to by mu wybuchła głowa. To jest tak szatańska produkcja. Chociaż w sumie tutaj się walczy z tym. Także z drugiej strony nie. Także z drugiej strony jest tutaj dobry przekaz. Że zło trzeba zwalczać dobrem. Czyli piłą! Czyli piłą! Śmieszny dystrybutor kapuczu. Kurde, chciałem dwóch jednym strzałem. Ale widzów to ty szanuj, bo dzięki nimi masz na chleb. No na pewno dzięki tobie mam na chleb. No, niga please. Nie słabcie mnie. Nie słabcie mnie, bo zaraz poleci banhammer za denerwowanie Niklausa, a mnie nie można denerwować. Bo jak ja się denerwuję, to gdzieś na świecie umiera mała kuna. Padło na chleb. Ta, co nigdy donate'a nie dała. O chlebie mi będzie mówić. O chlebie. O chlebie. Jak się z nazistami walczyło, to dla Niemców było źle. Bo Niemcy mają IPI. Ci współcześni. Tamci też kiedyś mieli, tylko inne. Na opak. Patera. Jeb, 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 jeb. Jeb, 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 jeb. I pyk ci w oko. Jeb, jeb. To przyspieszenie to jest normalnie ulubione. Może reklamy oglądała? Ja. Ja. No, na cyca. Jak bez chleba wodzionkę? Ale ja mam chleb. Jeszcze. Trochę. Tam ze sznitkę albo dwie. Szefie! No nie tyn. Na ryj go. Co to jest? Tak, wszystkie potwory da się wykończyć finisherem. Czaszka. A to jest aktualizacja mapy. Siema Kawka, witam. Witam wszystkich serdecznie na najkulturalniejszym streamie na Hitboxie. Niemniej oczywiście pozdrawiam widzów na YouTubie. Przybywa runa demona. Fajna miejscowa, fez mi się podoba. Ej, my tu byli chyba. Siema Jan. Is this the gate to hell?
Ruja demona, tak. Kurde, tu jest coś się dużo opcji porobiło nagle. O, karwa. No pająków nie ma. Niby mają być. Taki jest chyba achievement za zabijanie pająków. Ale na razie nie ma. Może jeszcze będą. Ale dobrze, że nie ma, bo ich nie lubiłem, bo ja nie lubię pająków. Znaczy, nie mam chyba arachnofobii, ale jakieś tak obrzydzają mnie fes. O, tu będzie. Jazda. No. Na pyrę. Nie będzie medala na YouTubie. Dziś. Live show. To niech zmieni tam ktoś, proszę, z łaski swojej. Daria na przykład. O! Umrzyj. Patusie. Aaaa! O! Prawidłowo. Pyk, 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 pyk. Pyk. I po power upa! I jadymy! Bdup. Bdup. No weź się złóż, karakanie. I się złożył karakan. Karakan! Dwieście HP. Bogactwo. 198, ale to bez mała. Curwae. Hop. To jest trochę brak szacunku. No bez jaj. Brak szacunku. Wy mi o szacunku nie gadajcie. Brak szacunku. Bo się rozpęknę ze śmiechu. Czuję, że pęką. Batmana nie mogłem wrzucać, bo mi zgłoszono do niego prawa autorskie. Wolfensteina nie wrzucałem, bo go nikt nie oglądał. Medala nie gram, bo nie mam ochoty w niego grać. Mam nadzieję, że wszystko jest wyjaśnione. No na pewno nie będę nagrywał niczego na siłę, bo nie nagrywa się na siłę. Nie wiem, czy to wiecie. Jak nie wiecie, to ja wam tłumaczę.
Machina poszła w ruch. O nie, o nie, o nie, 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 nie. Po co zaczynam serię, jak nie kończę? A czy to jest jakiś obowiązek? Czy mi ktoś każe to robić? No nie sądzę. Będę miał ochotę, to dokończę, no. Wtedy będzie koniec. Jak będę miał ochotę. Zresztą wszystko robię tylko jak mam ochotę. No to nie jest rodzaj zajęcia, gdzie ktoś może coś wymusić ode mnie. No i musicie się z tym pogodzić niestety, że filmy wrzucam jak mam ochotę, z takich gier jak mam ochotę, streamy robię z takich gier jak mam ochotę, w takim czasie jak mam ochotę i w ogóle wszystko robię wtedy, kiedy chcę, a nie kiedy muszę, bo nikt mnie do niczego nie może zmusić. No bo nie, no bo nie ma takiej mocy po prostu. Taka jest rzeczywistość, moi drodzy. Warto to wiedzieć. Warto to wiedzieć, to wtedy unikniemy niepotrzebnych nieporozumień. Jakbym chciał robić to, co ktoś mi każe, to bym na przykład siedział w korpo. Albo nie wiem, kopał rowy. Wtedy bym robił to, co mi ktoś każe. A, że robię co innego, to robię to, na co mam ochotę. No i tak to... Taka jest rzeczywistość. Panie i pany. No dokładnie, Derlo. Toksyczna widownia. Normalnie mnie chcą znerwować chyba. To ja mam ochotę nie oglądać takiego marnego streamera. No i, kurde, problem z głowy, no. A i tak dobrze wiemy, że będzie wracał i buldupił. Bo taka natura człowieka. No i nie, co zrobisz? No nic. Szczęść Boże, Gdy Viper. jednak potężny tytan padł, Do i wojska Rosa byś, proszę. ogarnęła armię zagłady, demoniczni kapłani ze świątyń krwi zastawili pułapkę na piekielną zmorę. Nienasycony nawet zabiciem wielkiego bytu piekielny wędrowiec szukał ofiar w grobowcach Wielki odbyt twierdz piekielny. krwi. Oślepiony swym zapałem dał się zwieść przynęcie. Kapłani obrócili przeciw zabójcy zagłady całą świątynię. Pokonali go i zamknęli. Undupcy normalnie jak niektórzy na streamie. Kuwa. Dobra, koifłech. Straciłeś widza, on faktycznie poszedł. Minuta ciszy. No dobra, starczy. Minuta to za dużo. Coś chciałem powiedzieć i aż zapomniałem. Lektor z dupy. Trochę z dupy faktycznie. Ale chyba można zmienić. LOL! Jak się rozpadli! Momentalnie. Dobra. Przestańmy dupcyć o pierdołach. Typu obrażanie się widzów. A zacznijmy o poważnych rzeczach, czyli czy mnie stać ulepszyć broń? Nie. Pistoleta nie ulepszam, bo to jest broń dla dzieci. Małych. A ja jestem duże dziecko. Tak mi mama zawsze mówiła. Nawet jak miałem 5 lat. Ty już jesteś duży. Wcale nie byłem. Teraz jak mam 14 lat, to mi gada to samo. Cipek! Czy jest opcja, żeby angielski dubbing włączyć? Prawdopodobnie jak się Steama da na angielski, to... Wtedy tak to jest.
Nie stać mnie na nic. Pewnie mi się do końca gry nie uda zebrać wszystkich ulepszeń i tak. Tutaj demon żyga krwią. Znowu objawy satanistycznego kultu. O! And this is what I'm talking about. Celownik. O, jaki fajny. Muszę dotrzeć. Jak nie mogę, jak mogę. Ej, haja, się pierą. O lol. Ua! Dwanaście HP. Molto grazie. Na szczęście odnawianie HP to tu nie jest jakaś trudność. Tych nie lubię, oni są jakoś mocniejsi, jakby się wydawało. Idź pan. Zaliczony następny jutro. Ja myślę, że kurde, może nawet dzisiaj wrzucę jeszcze drugiego. Znaczy ja wiem, te odcinki są długie, no kurde, te odcinki mają godzinę albo więcej. I tego nie ogląda dużo ludzi jakoś, ale jest grupa ludzi, co ogląda, także już to wrzucę do końca, bo mi szkoda. Bo gra jest naprawdę fajna. A wiem, że ludzie sobie lubią na przykład taki odcinek odpalić i coś tam sobie robić, nie? Ja czasami też tak niektórych ludzi oglądam, że sobie puszczam po prostu kogoś i to sobie leci i on gada i sobie coś tam robię. Także wiem, że takie dłuższe materiały też ludzie często tak oglądają, dlatego warto też to wrzucić. A gra jest naprawdę zacna. Bardzo, bardzo. Także no szkoda. Boruta... Nie! Boruta mówi, że nie szanujesz widzów. A co wy mi dajecie od siebie, żebym ja was szanował? Zanim zaczniesz wymagać czegoś od Niklausa, zadaj sobie pytanie. Co ja zrobiłem dla Niklausa? Jak ja dzisiaj go wspomogłem, wsparłem, wspomogłem. Kurde, gdzie to mnie cofło? Nie! A nie, w sumie nie ma źle.
No pa! Szwagier diabeł! O, i rła z pleców! Śmieciu jadowity! Nie! Nie mogę umrzeć! Zdech? Ja dałem ci suba, mam adblock off i czasami łapki w górę, więc mogę trochę wymagać, prawda? Nie. Wymagać nie. Nie możecie, no wymagać niestety nie. Wymagać to byście mogli, jakbyśmy mieli spisaną umowę. Czy coś, jakbyście byli pracodawcami, no ale nie jesteście, także nie możecie wymagać. Można by się było czegoś na przykład spodziewać po mnie, o. Spodziewać jakichś materiałów i tak dalej, to tak. Ale wymagać nie możecie. No choćbyście chcieli, no to nie ma takiej opcji. Niestety, znaczy niestety, no. Właśnie. Czy ktoś się, kurde, kiedyś za mnie pomodlił? Do Ponbuczka pożekał za Niklausa, żeby był w dobrym zdrowiu i w szczęściu, w spokoju sobie egzystował, spełniał się zawodowo. Pomyślcie o tym. Tak zacząłem prawidłowo Gaussa używać. Lepiej późno jak w ogóle. Siema Florek. Czekajcie, co ja sobie tutaj zrobiłem, że będzie z działami? O, to je dobre. Za tych, co mi dają radość, jak jest chujowo. A, to no to tak, to bardzo mi miło, jeśli to ja. Jak będzie tak postępował, to nie szybko wbije te 50k na YouTube. Ja się dzisiaj załamię. Ja nie mogę czytać tego, co wy piszecie. Normalnie, bo słabicie, wiecie? Jest takie śląskie, jak to się mówi, nie wiem. Słabicie mnie, normalnie Jerzech zesłabiony. To mnie po prostu słabi. Aż normalnie przestaję czytać. Czemu ja tego... Aha, bo ja mam już full. Dobra, niech się dzieje. O kurwa.
Co? Co? Czekaj, pa! Nie, obronił. Ach. Panie, nie piłom. Jemu się zregenerowało HP? Oło! No nie mogę mu tym walnąć. Shit! Nie! Jaki zit! Jaki zit! No. Siema Rudy. Dobra. Muszę go trafić z tego mojego superanckiego wiecie czego. Rozpoczynam zabawę w streamowanie. Streamowanie to nie jest zabawa. To jest styl życia. I współżycia. No nie! O! Ale żech mu wypierdolą! Zabija! Pa! Pa jebnie! A! Trzeba dobrze wyczuć, wiecie, ten moment. What the fuck? Co? Słaby jest! A! Żadnych spoilerów, bo kurde wybanuję na IP wszystkich. Kurwa, nie mam ammo. Nie! Ogień! Ziemia, woda, powietrze! Karwa! Z czego ja go mam? Nie! Nie! So close. Dobra. Ja wiem jak to zrobić. Pomału. Pomału.
kurwa te kule. Pa, pa, pa. Zmarnowany strzał. Patera. No nie! Centralnie w ryj. On się zaregeneruje. Tero! Ciulej mu! Nie z tego! Kurde! Ja, zacło się. Łozdupia go. Pa, pa, pa. A na pyrę. Do Wejta Krika i do papy. Co? Co? Pozytywnie. Do papy! Zjedz! Ojej. To co? To teraz trójeczka, nie? To teraz trójeczka.
To było męczące, ale fajne. Kurde, myślałem, że to koniec, powiem szczerze, ale to jeszcze nie koniec. Ale o co chodzi z tymi rycerzami, co tam przyszli w ogóle? Trochę nie ogarniam. Templariusze, ja. Templariusze w kosmosie. Nie wiedziałem, że taką technologię mieli. Jestem Vega. Patryk Vega. Masz tygiel, a dzięki niemu sposób na okiełznanie mocy studni. Planujemy cię tam wysłać. Vega przeprowadzi cię przez ten proces. Tutaj klimaty typowo alienowe, ale ja tu sobie zakończę odcinek. Także kto w tym momencie jeszcze dotrwał do niego, to może zostawić łapkę w górę i do następnego.